I am fine. I am fine, thanks. How about you? I am fine, thanks. How about you? Ɛn gɔaa, ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛɛth, kä wecdi kɛ ji̱? Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛɛth, kä wecdi kɛ ji̱? I am fine, thanks. How about you? Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛɛth, kä wecdi kɛ ji̱? Pretty good. Pretty good. Wëë ɛ gɔaa. Wëë ɛ gɔaa. Pretty good. Wëë ɛ gɔaa. Not bad. Not bad. Thilɛ mi jiääk. Thilɛ mi jiääk. Not bad. Thilɛ mi jiääk. Great. Great. Gɔaa. Gɔaa. Couldn't be better. Couldn't be better. Or you can say could not be better. Couldn't be better. Thilɛ mi leny gɔɔy ɛmɛ. Thilɛ mi leny gɔɔy ɛmɛ. Thilɛ mi leny gɔɔy ɛmɛ. Couldn't be better. Thilɛ mi leny gɔɔy ɛmɛ. Can't complain. Cannot complain. Can't complain. Or you can say cannot complain. Can't complain. Cɛn dee ruac. Cɛn dee ruac. Can't complain. Cɛn dee ruac. Or you can say cɛn dee rual. Can't complain. Cɛn dee ruac. I have been busy. I have been busy. I've been busy. Ɣän cä lɔ ril. Ɣän cä lɔ ril. Same as always. Same as always. Pɛrɛ kɛ ni cäŋ. Pɛrɛ kɛ ni cäŋ. Same as always. Pɛrɛ kɛ ni cäŋ. Pɛrɛ kɛ ni cäŋ. Not so good. Not so good. /Cɛ wee ɛ gɔaa. /Cɛ wee ɛ gɔaa. Not so good. /Cɛ wee ɛ gɔaa. Could be better. Could be better. Derɛ gɔaa. Derɛ gɔaa. Could be better. Derɛ gɔaa. Could be better. Derɛ gɔaa. I am fine, thanks. How about you? Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛɛth, kä wecdi kɛ ji̱? Pretty good. Wëë ɛ gɔaa. Not bad. Thilɛ mi jiääk. Great. Gɔaa. Couldn't be better. Thilɛ mi leny gɔɔy ɛmɛ. Can't complain. Cɛn dee ruac. I have been busy, or I've been busy. Ɣän cä lɔ ril. Same as always. Pɛrɛ kɛ ni cäŋ. Not so great. /Cɛ wee ɛ gɔaa. Could be better. Derɛ gɔaa. Could be better. Derɛ gɔaa. I am fine, thanks. How about you? Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛɛth, kä wecdi kɛ ji̱? Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛɛth, kä wecdi kɛ ji̱? Pretty good. Wëë ɛ gɔaa. Not bad. Thilɛ mi jiääk. Great. Gɔaa. Couldn't be better. Couldn't be better. Thilɛ mi leny gɔɔy ɛmɛ. Couldn't be better. Thilɛ mi leny gɔɔy ɛmɛ. Can't complain. Cɛn dee ruac. I've been busy. Ɣän cä lɔ ril. I've been busy. Ɣän cä lɔ ril. Same as always. Pɛrɛ kɛ ni cäŋ. Not so great. /Cɛ wee ɛ gɔaa. Could be better. Derɛ gɔaa. Could be better. Derɛ gɔaa. I am fine, thanks. How about you? Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛɛth, kä wecdi kɛ ji̱? Pretty good. Wëë gɔaa. Not bad. Thilɛ mi jiääk. Great. Gɔaa. Couldn't be better. Thilɛ mi leny gɔɔy ɛmɛ. Can't complain. Cɛn dee rual. I've been busy. Ɣän cä lɔ ril. Same as always. Pärɛ kɛ ni cäŋ. Not so great. Cɛ gɔaa. Could be better. Derɛ gɔaa. Please do not forget to subscribe to our YouTube channel and follow our Facebook page. Thank you.